Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los hais ib zaj xov xwm kub heev xws li nyob rau sab Nyab Laj, nyob rau lub teb chaws Nyab Laj sab qaum teb uas muaj ib tsev neeg uas nws yog cov tib neeg pob zeb yog, tab sis nws ho hnub ntawd ces kuj yog ib hnub uas zoo siab kawg nyob rau ntawm tus tswv tsev ntawd, nws kuj tau ua tau tsev tshiab tag ces nws kuj tau ua ib pluag noj los yog caw cov kwv tij phooj ywg sawv daws tuaj koom txhawb nqa nws lub tsev tshiab. Yog li ntawd nws thiaj li hu nws cov kwv tij neej tsa sawv daws tuaj nrog nws koom, nws ua ib pluag noj rau sawv daws noj. Tab sis hauj lwm kuj mus tsis raws li lub siab xav thiab. Yog li ntawd lawv cov kwv tij phooj ywg ntawd lawv tuaj mus nrog tus uas phooj ywg uas nws ua nws lub tsev tshiab ntawd noj pluas mov ntawd tag, ces cov tsoom kwv tij sawv daws ntawd txawm tau li qaug tshuaj xws li cov duab nej tau pom ntawm no. Yog muaj ib tug tij laug nws tau ua tau lub tsev ces nws kuj tau zoo siab ces nws kuj tau npaj ib pluag loj kawg nkaus rau lawv sawv daws tau noj, caw tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws tuaj noj, tab sis lub sij hawm mus tsis raws li lub siab xav. Yog li ntawd tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau raug tshuaj txhaum xws li cov duab nej pom no. Yog li no tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav noj ib pluag twg los yuav tsum tau ceev faj. Xws li cov duab nej pom ntawm no yog nws yog ib co, nws yog haiv neeg uas pob zeb yom, nws kuj tau raug tshuaj txhaum coob kawg nkaus xws li nej tau pom ntawm no thiab. Cov tib neeg ntawm no tau raug tshuaj tag nrho tab sis kuj tsis muaj ib tug hais tias yuav phom sij txog txoj sia. Xws li daim duab ntawm no, cov kws kho mob los yog kws tshuaj nyob rau sab Nyab Laj qaum teb lawv kuj tau tuaj mus tshuaj xyuas seb vim yog li cas tiag lossis vim noj tau dab tsi txhaum ua cas cov tib neeg yuav mus qaug coob tag npaum li no. Cov hnav khaub ncaws dawb dawb tom no ces yog cov kws tshuaj los yog cov uas nais maum yog, lawv kuj tau tuaj mus tshuaj xyuas txhua tus no ces puav leej dai dej tag nrho twb vim yog tau mus koom tsum mov ntawd es thiaj li tau raug tshuaj txhaum lossis yog tau qaug li no. Tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog yuav noj ib yam twg yuav tsum tau ceev faj, yam yus paub lawm yus mam li noj thiaj li tsis txhaum. Yog yam yus tsis paub txhob muab noj tsam ib ntsis ho tau raug tshuaj txhaum lossis ho tau qaug tshuaj li ub li no ib yam li daim duab nej tau pom ntawm no. Cov ntawm no tsis hais txiv neej poj niam yog txhua tus uas tau noj tsum mov ntawd ces txawm laus hluas poj niam txiv neej los yeej tau qaug coob tag npaum li no. Yog li qhov xov xwm ntawm no kuv muab los nyob rau sab Nyab Laj qaum teb, xov xwm kub kawg nkaus. Nyob zoo tsoom kwv tij phooj ywg, ua tsaug uas nej tseem qee nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis tuaj koom saib kuv zaj video no thiab ua tsaug rau nej tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tom qab no thov sawv daws pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab pab sub los yog pab đăng ký rau kuv thiab pab nias lub tswb thaum twg kuv muaj xov xwm tawm tshiab los yog video tawm tshiab es tso nej thiaj tau pom. Qhov xov xwm ntawm no kuj kub thiab ceev kawg nkaus. Nyuam qhuav lub hli tag los no xwb, lub hli 8 no xwb, lawv kuj tau raug teeb meem loj kawg nkaus vim rau qhov tias lawv cia li noj li no, ces cia li ua rau tsev neeg tau qaug tshuaj. Ua tsaug rau tsoom phooj ywg sawv daws.